Helo, blant Cymru. Aneirin Karadog yr enw, a fi yw Bardd Plant Cymru. I chi'n gwrando'n astud, achos heddi, ar Hydref y trydydd 2013, sef Diwrnod Cenedlaethol Barddoniaeth, licen ni gael eich help chi I greu y Gerdd Fawr. I ni am greu cerdd anferthol fydd o bosib yn gerdd fwya'r byd neu'r bydysawd. Right, gyda'ch help chi, mae angen I holl blant Cymru, o bob ysgol, o bob clwb ieuenctid, sgwennu pennill, pedair llinell, sy'n odli A, B, A, B, yn sôn am ein rhan fach ni o Gymru. Gall fod yn bennill felly am eich stryd, eich pentre, eich tref, eich ysgol neu'ch hardal. Rhywbeth sydd yn gwerthu eich hardal ac yn dysgu rhywbeth I bobl eraill yng Nghymru ac yn y byd am eich hardal chi. O roi'r cyfan at ei gilydd gobeithio, bydd gyda ni gerdd fwya'r byd, y Gerdd Fawr. Right, ewch I w-driflig barddplantcymru.co.uk I wybod mwy am her y Gerdd Fawr a siwt allwch chi ddanfon eich gwaith ata I. Erbyn mis Ionawr, gobeithio, fydd gyda ni gerdd enfawr anferthol I fi I darllen mewn un ysgol lwcus fydd wedi cael ei dewis o het. Bydd pob ysgol neu pob plentyn sy'n cyfrannu yn cael y cyfle I ennill hyn. Felly, ewch ati I odli, barddoni, brolio eich hardal ac I fi'n edrych mlaen I glywed wrthoch chi ac mi fyddai dros yr wythnosau misoedd nesaf hefyd yn rhoi tips felly pidwch y becso, gallwch chi ofyn I fi at barddplant ar Twitter am unrhyw help chi eisiau, iawn, neu gofynnwch i'ch athrawon ac edrych chi mlaen I weld eich penillion chi yn llifo mewn. Pob hwyl.